Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwani fillah. Bout manúic ókkol, gura-gara fuain ókkol mori gele goi sobor no gore, beca beci guzara guzari gore, ocanti gore, bilak gore, meçir maze goijja bazu façi fele, galor maze sabor mare. Iín óilde jahiliyotor ham. Yián kiyólla goittá ya ikhwani fillah? Eén no gorí aró tuñí sobor goródde óile, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hoódde óile, alhamdulillahi ala qadaihi wa qadarihi hoódde óile, héttor maze tuáñlla bóli jonnotor maze ekkán gór bonibó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, sahih hádisor maze asé, yani, idha mata waladul abd, zettór maze fua mori zaibó goi, yani honó uggwá bondar de asé fua mori zaibó goi. Yaqulullahu azza wa jalla li malaikatihi, Allah tabaraka wa taala ye Allar malaikare hoibó de, yani, qabadtum walada abdi, tuáñra añár bondar uggwá de asé fua, íbar ruh loi aiccó, íbare de asé ruh de asé tuáñra qabd gorí felaiyó. Te malaikaye hoibó de, naam. Tóile añár bonda híbaye ki hoiyé? Fusár goríbo Allah tabaraka wa taala, madha qala abdi? Añár bonda íbaye de tuáñra fua loi aiccó, íbar adijja fua, íbar holizar tukura, te íba ki hoiyé? Te Allar malaikaye hoibó de, hamidak wastarja. Yani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Íba hoijjé, Allar faisala uore razi óiye, Allar hamd sana goijjé. En zettór maze hoibó, Allah tabaraka wa taala hoibó de ki, Allar malaikare, ibnu li abdi baitan fil jannah. Añár bondalla bóli jonnotor maze ekkán gór banai do. Wa sammuhu, e bait iyanore, gór iyanore ki nam dite hoór? Bait al hamd. Ikhwani fillah, Allar faisala. Duniyar maze manúic tái no fare, beggún to zaga foribo. Cúndho óileyo, boro óileyo, juwan óileyo, buro óileyo, biyaram óileyo, gom óileyo, zaga foribo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allar faisala loi añára razi óiyum. Añí guccá óileyo añár, añí hono aní no fariyum. Añí goijjaleyo hono fua íba mori giyé de íba aní no fariyum. Ziyán loiyaré añárar Khalek razi óibo, Allah razi óibo. Ze hotá añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam añárare cíkai diyé, e hotá añára hoiyum. Zodi guccá óile, bilak goille, añí no mori faittám, yá mori giyé de íba wafes aní faittám, tóile híyan ma faida óito. Ehón Allaró naraz goillám, mori giyé de íba giyé goi, nizor loi hodún perecani ocanti uthailam. Noóiba ki perecan, noóiba ki? Mone mone perecan óiba, sukór faní aibó, lekin no guzoriba, bilak no goriba, biya no diba. Añár holizar tukura gel goi de re, hó, há, hé, endilla no goriba. Yiánor maze Allah naraz ó. Kiyólla bonda íba Allah banaiye de bonda, tuñí banaiye de no, añí banaiye de no. Allar faisala loi giyé goi de de. Some some tuáñr bou zaibo goi, some some tuáñr baf zaibo goi, maa zaibo goi. Endilla gori gori yián to duniyar dostur. Allah tabaraka wa taala Kuran ma hoi diye de no ni? Há? Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Moutor wokto aile, wokto motabek zaibo foribo. Ageyó no óibo, fiseyó no óibo. Honíkka rakiyó no faribo. Dekó de no ni? Hoto foicá ola, hoto tuáñgor. Zargói hé duror maze rakiyaré. Hoto bol cókti ola zargói. Hoto takot ola zargói. Te tuñí añí no zaiyum né? Etolla musolmane Allar faisala razi ó. Iman tákile Allar faisala razi ó. Te añár bútore, onorar bútore iman borfur táke de óile, Allar faisalar maze añára ki hoiyum de? Há? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, Allar tún ziyán faisala goijjé, yián loi añára razi así. Eçé hono añárar eshkal nai, eteraz nai. Eçé hono añár tún asé, hono cók cuba nai. Allah tabaraka wa taala añáre loi zaibo, tuáñre loi zaibo goi. Yián loi razi ói fari de óile buziba de añár tún iman asé, imanor maze mozbuti asé, imanor maze takot asé, pawar asé. Sobor gora foribo. Soboror mortoba beci boro. Soborolla buli, sobor loiyaré manúic ókkol Allar loiyaré beca beci ki ói fare, razi ói fare. Allah tabaraka wa taala bonda íbar loiyaré beci razi ó. Gunáttu dure táki sobor gora, Allar faisala loi sobor gora, ebadotor maze istimrar táki sobor gora. Yiánor mortoba Allaye hísab sára jonnotot dibo. Tóile báiyain, honíkka fuain moijjé de óile guzara guzari no goijjó, ocanti no goijjó. Íba tuáñlla buliyaré tuñí jonnotot zaibálla ekkán sobob bonibo. Bolke yomul kiyama gura gara fuain moijjé de ine baf mare dóriyaré thani thani jonnotor ikká loi zaibo. Há? Inda amisul jannah. Tuáñre thani thani jonnotor ikká loi zaibo de. Jonnotor ikká thani thani loi zaibo de. Te tuáñlla ekkán ki boner? Bála ekkán usila boner. Lekin Allar faisalar razi ówa foribó, guzara guzari guccá no ówa foribó. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.